Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv, yie nzuonx biauv aqv. Aengx maaih lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aqv. Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, Yesu dorh yie hnoi jiex hnoi, bun yie mangc dingc Ziouv ganh hnaangx, bun yie zaux yangh Ziouv nyei jauv, henv jienv yie yiem meih nyei hnaangx. Yesu bun yie leih nqoi zuiz, tengx yie hingh jiex nzengc aqv eix, gouv jienv yie ziouc maaih gamh nziex, jaiv nqoi ndoh jienv yie nyei lingc. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux, Ziouv, yie nzuonx biauv aqv. Aengx maaih lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aqv. Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, Yesu, meih yiem muoz zuov jienv, weic meih nyei hnamv korv-lienh yie. Yie gengh mauh tov meih tipv qaqv, bun yie haih nzuonx taux tin-dorngh. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux, Ziouv, yie nzuonx biauv aqv. Aengx maaih lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aqv. Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, yie gengh maaih hiuv oix duqv buonc nyei. Yie zungv wuom-mueic duqv sortv guangc nzengc. Mv baac yie hiuv za'gengh longx haic, dongh Ziouv Yesu benx ziangh nyei dorngx. Zuov taux wuov hnoi yie ziouc hiuv duqv, gengh maiv orn-lorqc duqv maaih lamh kaux. Buangh nzengc nyei hnamv, buangh nzengc baengh orn, dongh yie taux tin-dorngh biauv. Ziouv dorh yie nzuonx biauv, yie oix nzuonx yietc liuz nyei biauv. Ziouv, yie oix buonc meih, yie oix caux meih yiem tin-dorngh. Ziouv dorh yie nzuonx biauv, yie oix nzuonx yietc liuz nyei biauv. Ziouv, yie oix buonc meih, yie oix caux meih yiem tin-dorngh. O, ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh. Weic ninh nyei hnamv ninh ganh ginv yangh. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm ziangh hoc lungh ndiev duqv yiem, dunh yunh ziepc zuoqv ba'gi yungh dorngx. Ninh zuqc dingc daaih nziaamv zuqc liouh cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz zaeqv jauv maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei buoz maaic zuiz limv ndoh jienv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei jaax. Ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv njoux weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm baamh gen yie maiv oix yietc liuz yiem, buangh nzengc mun maaih camv nyei naanc zingh, maiv gauh longx nyei dorngx liouh jienv bun yie yiem tin-dorngh. Ziouv oix sortv nzengc diemv-diemv nyei wuom-mueic, nyungc-nyungc youh zaux caux zuiz mietc nzengc. Maiv maaih youh zaux, maiv maaih haaix dauh nyiemv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh. Yie oix nzuonx biauv, nyiemc zingh nyei jauv se zien jiex, loz nyei yietc zungv oix jiex nzengc. O, yie oix nzuonx, o, yie oix nzuonx biauv, yiem wuov yie maiv zuqc gamh nziex. Yie duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien yietc liuz yiem nyei biauv. Yie nyei youh zaux buangh nzengc yie nyei mun, tiux mingh taux Yesu maiv huingx nqaang nzuonx. Laengz zingh Ziouv Yesu, yie duqv bungx nqoi yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh. Yie oix nzuonx biauv, yiem zingh nyei jauv se zien jiex, loz nyei yietc zungv oix jiex nzengc. O, yie oix nzuonx, o, yie oix nzuonx biauv, yiem wuov yie maiv zuqc gamh nziex. Yie duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien yietc liuz yiem nyei. M'zing maengc nyiemc ziouc mangc duqv buatc, daic mingh nyei mienh nangh caux Ziouv yietc liuz yiem. Domh nzaatv mbui wuov zanc fin-mienh ziouc baaux nzung, Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie oix nzuonx biauv, Yiem zingh nyei jauv se zien jienv, dongh yie yietc zungv oix jiex nzengc. O yie oix nzuonx, o yie oix nzuonx biauv, yiem wuov yie maiv zuqc gamh nziex. Yie duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie liuz yiem nyei biauv. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jaaix. Jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc-mbong. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Mbuo maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv zuiz haih gorngv cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv yietc cin hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gauh ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc nzunc mbui gorngv meih. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh njaaux. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Ih hnoi yie hoqc dauh orqc, mangc Ziouv mv zeiz mangc sic. Fai gorngv mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv, maiv dungx mangc sic. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, juangc jienv koi mingh Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 yiemc mingh taux 11 yiemc. Se gorngv mbuo dorh Ging-Sou deix mbuo koi jienv fai gorngv mbuo mangc jienv fangx linh duqv nyei. Ih hnoi yie hoqc dauh mangc Ziouv maiv dungx mangc sic. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 yiemc taux 11 yiemc. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou orqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh oix bun meih mbuo dunh yunh, sienx henv yaac sienx wuonv. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz ndaangc mbuo mangc muonc Ging-Sou, Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo mangc dingc Yesu, mangc dingc Yesu tiux mingh wuov ndaangc. Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc yie mbuo yangh mv diuh jauv, yie mbuo ziangh nyei maengc, mangc dingc Yesu, mangc Yesu zoux nyungc zeiv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun yie mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mangc sic, sic gengh camv jienv faaux, sic gengh waaic jienv mingh. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mangc dingc Ziouv, Zaangc Diex, buatc yie mbuo sic faix jienv mingh. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv bun sienx Ziouv nyei mienh mangc dingc Yesu Giduc. Mv daan gorngv mangc dingc Yesu Giduc hnangv, zorqv yie mbuo hnyouv zunv hnyouv lorz yiem wuov tin-dorngh nyei jauv, tin-dorngh nyei sic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, dorh muangx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih zipv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, mv daan gorngv zipv daaih ziangh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, mv baac zipv daaih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yiem Hipv^lu Sou oc, Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic yiemc. Fiev Hipv^lu Sou mienh hnangv naaiv gorngv heuc mbuo zuqc tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Gorngv taux mbuo nyei maengc nyei, yiem naaiv seix zaangc mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo tiux mingh mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv sienx duqv taux daauh, sienx duqv taux bouc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc mangc dingc Yesu weic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei mengh nyei oc. Mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc sic yiem naaiv seix zaangc, mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Mbuo zuqc hoqc mangc Tin-Hungh, mv zeiz mangc sic. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo buatc Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh, mbuo buatc Ging-Sou wuov dauh Yesu nor, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo nyei sic za'gengh faix nyei, za'gengh faix-fiuv sic. Mv gunv gorngv mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc, mbuo zuqc diev fai mbuo zuqc yiem naaiv seix zaangc haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc oc, mv haih beiv taux, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv haih beiv taux dongh yiem tin-dorngh nyei orn-lorqc. Mv baac se gorngv mbuo kungx mangc mbuo buangh nyei sic, za'gengh buatc sic camv faaux hlo jienv mingh hnangv ih jaax hnoi nor. Kungx mangc dingc Yesu haih bun mbuo sienx duqv wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Kungx mangc dingc Yesu oc, bun mbuo haih sienx fai gorngv haih tiux duqv taux dorngx, tiux duqv taux tin-dorngh nyei biauv yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen oc, se gorngv mbuo mv mangc dingc Yesu, mbuo mangc cuotv daaih lungh ndiev nyei sic, mbuo gengh buatc maaih ziex nyungc domh sic hnangv nyungc zeiv ih jaax hnoi oc, mbuo buatc maaih domh COVID wuon-baengc gormx lungh ndiev. Mbuo buatc maaih domh borqc hoic ziex norm deic-bung, mbuo mangc taux oc, mbuo buatc loz yiemx ziex norm deic-bung. Lengc jeiv yiem wuov Uv Ziou Guoqv oc, mbuo buatc taux yiemx buangv nzengc ninh mbuo ziex norm guoqv nyei. Domh douz zieqc dorngx, domh lungh haanz, maaih ziex dorngx nqaai hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor. Mbuo buatc taux yiem yie mbuo laangz ih zanc naaiv hoc, yiem Ba'gi Ka'lau zueiz gorx douz-sioux, douz-sioux opv-opv nyei weic zuqc maaih ziex guaax douz zieqc jienv yiem naaiv laangz ga'hlen. Mv daan hnangv, mbuo buatc domh nie nziaaux, mbuo buatc maaih domh nie nziaaux, domh wuom yiemx yiem Zong Guoqv deic-bung, mbuo buatc taux. Yiem nitv koiv nyei deic-bung oc, mbuo buatc taux zuqc ziex nyungc koiv nyei wuom-zunc hoic ninh mbuo. Maaih ziex norm deic-bung oc, hnangv lengc jeiv nyei yiem Fei Ziou Guoqv oc, mbuo buatc taux maaih 12 camv gorn nyanc nzengc ninh mbuo gaeng-zuangx, nyanc nzengc ninh mbuo ziex nyungc nyei. Mbuo buatc maaih dorngx ndau nqaai hoic, maaih ziex norm deic-bung oc, maaih ziex nyungc weic ngorc nyei jauv hoic. Mbuo buatc maaih norm baav dorngx maaih mborqv jaax hoic. Maaih norm baav deic-bung maaih ndau dongz hoic. Maaih ziex nyungc nyei waaic sic yie samv hingh. Se gorngv mbuo mangc sic nor, mbuo gengh saauv mv hingh aqv, weic zuqc ih jaax hnoi sic camv jienv faaux. Mv baac mbuo buatc a'jang mbuo doqc Ging-Sou, Yesu zuqc diev yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac weic zuqc hnyouv ninh hnamv taux nqa'haav hingv orn-lorqc nyei jauv. Ninh gorngv hnamv taux nqa'haav hingv orn-lorqc naaic, zuqc diev caamx baav naaic mv haih beiv taux. Mbuo sienx Yesu mienh ih zanc oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc diev ziex nyungc fih hnangv nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux nqa'haav hingv yiem tin-dorngh, hnamv taux houx nqaang nor, mv haih beiv taux dongh nqa'haav hingv nyei orn-lorqc nyei jauv. Mbuo laanh laanh sienx Yesu mienh oc, ih hnoi mbuo haih ginv, haih ginv oc, mbuo haih ginv mbuo buangh zuqc nyei sic nor, mbuo ginv mangc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc sic baac mbuo gunv hnamv taux se gorngv mbuo haih ginv mangc taux mbuo nyei sic. Mbuo haih ginv mangc taux mbuo nyei kouv naanc fai, mbuo zuqc mienh zoux doqc mbuo fai, zuqc mienv hoic mbuo fai oc, zuqc hungh jaa hoic mbuo fai oc, hungh jaa longc wuon-baengc daaih hoic mbuo fai oc, maaih ziex nyungc hnangv gorngv nor, yie saauv mv hingh. Hmuangv doic hoic oc, maaih deix ganh nyei hmuangv doic yaac hoic. Maaih deix mv daan hnangv oc, zuqc jiemc kouv naanc nyei jauv hoic. Maaih ziex nyungc nzaic zingh camv gorx bun mbuo oc. Yiem mbuo nyei ziangh hoc naaiv kuonx mbuo nyei hnyouv maaih ziex nyungc. Mbuo jaa mangc sic, buatc haaix jangx jaa camv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic. Mbuo nyei Zaangc Diex cau fiem taux mbuo buangh nyei sic. Mbuo nyei Zaangc Diex mv daan gorngv cau fiem taux mbuo buangh nyei sic hnangv, ninh yaac haih tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic nor, mbuo gauh haih hnamv duqv tong, gauh maaih lamh hnamv dorngx. Mv daan hnangv, yaac haih diev duqv oc, mbuo buangh zuqc nyei caamx baav dongh mbuo buangh zuqc nyei. Hnangv Baulo gorngv nor, yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc gorngv nor, mbuo zuqc mangc dingc Ziouv. Mbuo zuqc mangc taux hoz nqaang mbuo duqv yiem tin-dorngh haih orn dongh ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic, tengx duqv mbuo ih zanc buangh nyei ziex nyungc nyei sic mbuo buangh nyei, mv gunv ndongc haaix hniev, mv baac mbuo haih hnamv taux hoz nqaang nor, haih tengx mbuo heng deix yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo buangh jiex daaih nyei sic, fai ih hnoi mbuo buangh jienv haaix nyungc sic, fai mv lauh mbuo oix buangh nyei sic, mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu. Hnangv fiev Hipv^lu Sou gorngv nor, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Yiem mbuo nyei maengc naaiv beiv taux hnangv gorngv saaix tiux nor, mbuo tiux nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Mv dungx mingh mangc mbiaauc fai mangc zaaix oc, mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Weic zuqc Yesu nduqc dauh hnangv zoux gorn bun mbuo haih sienx duqv wuonv, bun mbuo mv tuix bouc, hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang 2 yiemc gorngv nor. Se gorngv mbuo buangh sic, mbuo zuqc hnangv Bide gorngv nor, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, ninh ziouc goux jienv mbuo. Hnangv 1 Bide Sou 5 zaang 7 yiemc. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ndongc haaix buangh zuqc ziex nyungc sic nyei. Buangh nyei ziangh hoc mbuo zuqc tutv njiec dongh mbuo maaih nyei, zorqv mbuo nyei youh nzauh, zorqv mbuo nyei sic, zorqv mbuo nyei kuonx hnyouv jauv, zorqv dongh daaih ging borqc mbuo nyei jauv juix bun Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oc, Ziouv hiuv duqv mbuo nyei sic. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo laaic gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo zuqc mangc Ziouv, mv zeiz mangc sic. Mbuo zuqc mangc dingc Ziouv, mv dungx mangc sic yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mengh baeqc gorngv Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc sic. Yo^han Sou 18 zaang 4 yiemc, Yesu hiuv duqv ninh ganh oix zuqc buangh nyei nyungc-nyungc sic. Ninh yaac hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic. Hnangv fiev Hipv^lu Sou mienh gorngv taux Yesu nor, mbuo nyei domh sai mienh maiv zeiz maiv hiuv mbuo mau nyei dorngx, weic zuqc ninh ganh yaac zuqc nyungc-nyungc seix jiex, hnangv mbuo zuqc seix nor, mv baac ninh maiv baamz zuiz. Hipv^lu Sou 4 zaang 15 yiemc. Yesu ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Ninh se daaih hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc hnangv Yo^han Sou 19 zaang 28 yiemc, 2 Zunh Doic Douh Sou 16 zaang 9 yiemc, Ziouv nyei m'zing mangc mingh mangc daaih gormx lungh ndiev weic ceix qaqv bun maaih hnyouv gan nzengc ninh wuov deix. Tin-Hungh nyei m'zing mangc mingh mangc daaih mangc norm-norm dorngx, ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mangc gaax haaix dauh dongh ziepc zuoqv gan nzengc ninh wuov deix mienh. Meih zoux naaiv deix sic se hngongx haic. Yiem naaiv mingh meih ziouc maaih mborqv jaax nyei sic. Mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hngongx haic, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo baamz zuiz. Hnangv Cong-Mengh Sou 15 zaang 3 yiemc gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv norm-norm dorngx, zuov mangc jienv orqv mienh caux kuv mienh. Ziouv hiuv duqv meih mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh mangc jienv zoux waaic mienh nyei sic. Meih zoux waaic Ziouv hiuv duqv nyei. Meih zoux longx ninh yaac hiuv duqv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaiv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv mbuo mangc dingc Tin-Hungh, mv dungx mangc mbuo nyei sic. Mbuo mangc dingc Ziouv, mv dungx mangc mbuo nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh nyei kouv naanc. Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor zoqc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, O Ziouv aac, meih zaah mangc yie yaac hiuv yie. Yie zueiz njiec fai jiez sin meih hiuv nyei. Meih yiem go nyei dorngx hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Yie bieqc bieqc cuotv cuotv, yie bueix njiec meih mangc muonc nyei, yaac hiuv toux yie zoux nyei yietc zungv jauv. O Ziouv aac, yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv yietc joux waac, meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Singx Nzung Sou 139 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh nyei kouv naanc. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo zungv gaengh gorngv cuotv, Ziouv zungv hiuv nyei, weic zuqc Ziouv zaah duqv toux nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo mingh haaix, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv hiuv duqv mbuo nyei sic, Ziouv haih tengx mbuo yiem mbuo nyei sic. Ziouv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei orqc. Matv^taai Sou da'luoqc zaang da'betv yiemc gorngv, Meih mbuo maiv gaengh tov, meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Mbuo mv gaengh tov, Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo tov bun cing gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ziouv hiuv duqv ninh nyei za'eix se longx haic bun mbuo orqc. Mbuo buatc taux mbuo zuiz-mienh mbuo mv hiuv duqv maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc yiem jienv sic mbu'ndongx mbuo mangc mv cuotv, mangc mv tong, mangc mv buatc Ziouv zoux nyei gong. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv ninh nyei za'eix longx bun mbuo. Mv gunv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem buangh jienv sic nyei ziangh hoc, Ye^le^mi Sou 29 zaang 11 yiemc ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv mengh nyei gorngv orqc, Ziouv hiuv duqv mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic. Yiem jienv sic nyei ziangh hoc nzunc baav hnangv jang Tin-Hungh leih go mbuo, mv baac ninh laengz jienv gorngv orqc, ninh yietc liuz maiv leih go mbuo, yietc liuz caux mbuo yiem. Nzunc baav mbuo ganh leih go Ziouv, mv zeiz Ziouv leih go mbuo. Yiem sic nyei mbu'ndongx, mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, hnangv Bide, da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc gorngv, Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Yiem sic nyei mbu'ndongx orqc, mbuo gengh zuqc faix fim. Mbuo zuqc faix fim nyei orqc, maaih sic yiem maengc mbuo zuqc ging jienv hnyouv, zuqc mbungh jienv, weic zuqc hungh hec haic bun mienv nduov, fai gorngv bun mienv dongh norm ziangh hoc nduov mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, nduov mbuo cai gorngv Tin-Hungh gengh longx nyei bun mbuo. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, gauh hungh hec bun mienv hnangv sienh nor oix daaih ngaatc mbuo. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc orqc, mbuo zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Mv zeiz nor hungh hec nyei bun mbuo cai taux Tin-Hungh nyei jauv, hungh hec nyei bun mienv nduov, bun mienv ngaatc mbuo dongh norm ziangh hoc naaic. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux orqc, Ziouv ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Mbuo jangx jienv orqc, mbuo zuqc mangc Ziouv, mv zeiz mangc sic. Mbuo zuqc mangc dingc Ziouv, mv dungx mangc sic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Yiem mbuo buangh nyei sic nyei ziangh hoc, camv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh jienv sic yiem sic mbu'ndongx naaic, yiem jienv sic nyei mbu'ndongx naaic, mbuo zuqc jangx jienv orqc, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Maiv gunv buangh haaix nyungc sic, mbuo buatc yiem hnangv Ndaa^ni^en nyei maengc orqc, yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc yiem Ndaa^ni^en nyei maengc ninh zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv orqc. Mv baac hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ndaa^ni^en Sou da'luoqc zaang 22 yiemc gorngv, Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx gapv jienv orqc. Sienh maiv hoic yie, weic zuqc ziux Tin-Hungh mangc yie maiv dorngc haaix nyungc. O hungh diex, yie yiem meih nyei nza'hmien maiv zoux dorngc haaix nyungc. Naaiv yiem Ndaa^ni^en Sou da'luoqc zaang mbuo buatc orqc, ninh nyei win-wangv orqc, zuqc win-wangv gorngv nduov hungh diex hoic ninh, zorqv ninh zoi njiec sienh nyei kuotv. Mv baac Tin-Hungh cau fiem, Tin-Hungh hiuv duqv ninh buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh bun fin-mienh guon jienv sienh nyei nzuih orqc, sienh gapv jienv nzuih mv nyanc ninh, mv ngaatc ninh. Mbuo buatc taux hiuv duqv bun cing mengh nyei gorngv Ziouv cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx, Ziouv ninh mv daan gorngv cau fiem orqc, ninh goux jienv mbuo. Yiem Singx Nzung Sou 121 zaang da'1 yiemc da'3 yiemc gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv. Beu jienv meih wuov dauh maiv njormh da'hatv. Mbuo nyei Tin-Hungh nor orqc, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, ziangh jienv Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv zienh nor, longc buoz waac diu doz daaih nyei, maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih m'normh yaac muangx mv haiz, zienh naaic hnangv nor. Mv baac mbuo zaangc wuov dauh Ziouv nor, ninh tengx mbuo wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh ninh gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mv daan hnangv, ninh mv bun mbuo caaiv piatv, ninh goux jienv mbuo, ninh mv njormh. Maaih eix leiz gorngv bun cing gorngv ninh zanc-zanc cau fiem, zanc-zanc hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Yesu, mbuo jangx duqv haaix, Yesu ninh bueix jienv nzangv orqc. Mv gunv gorngv ninh bueix jienv nzangv orqc, mv gunv gorngv maaih domh nziaaux, domh wuom-laangc orqc, sai-gorx mbuo gamh nziex gorx, laaic duqv oix zuqc daic mv bei. Mv deix sai-gorx mbuo, mv deix gong-zoh mbuo, mbuo jangx jienv orqc, ninh mbuo yiem wuov koiv zorqv mbiauz nyei mienh. Mv naaiv yiem wuov yiem Matv^taai Sou da'8 zaang 24 mingh taux 27 wuov, yie zuqc zunv gorngv ninh hnangv naaiv gorngv. Mv baac ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh mbuo laaic duqv daic aqv, ninh mbuo heuc Yesu nyie daaih orqc. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo mangc sic nor gengh haeqv ninh mbuo nyei. M'daaih hnangv deix gong-zoh, mv deix sai-gorx mbuo nor, ninh mbuo mangc wuov wuom-laangc, mangc wuom-nziaaux, mv gorngv ninh mbuo yiem koiv zorqv mbiauz nyei mienh buatc jiex wuom-laangc, mv baac mv nzunc naaiv gengh seix gorx mv buatc jiex. Ninh mbuo buangh nyei sic naaic mv buangh jiex nyei sic deix hnangv nor orqc. Liuz ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo gengh zuqc daic weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv orqc, ninh mbuo gengh gamh nziex gorx mv fungc aqv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac fih hnangv nyei orqc. Mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc sic, maaih deix faix fai ni, maaih deix hlo fai ni, mv gunv haaix nyungc sic baac, mbuo buangh sic corc mbuo mangc sic gengh haih haeqv mbuo nyei, mbuo gengh haih gamh nziex nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo bangc Ziouv, mbuo bungx hnyouv Ziouv, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic faix nyei. Se gorngv maaih Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz, maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, maiv gunv gorngv maaih domh wuom-laangc, domh wuom-nziaaux buonc daaih, wuom-laangc wuom-nziaaux zungv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv naaic mbuo gauh fatv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, Ziouv ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Yiem mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, yiem mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx nyei ziangh hoc, Ziouv hnangv haaix nor cau fiem taux mbuo nyei sic? Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic? Bide ninh gorngv oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv deix kouv naanc, ziex nyungc kouv naanc. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'9 yiemc, mienv hoic duqv, hoic zuqc mau nyei mienh. Mv baac zuqc mau nyei, zoux mau mienh nzengc camv nyei orqc, zuqc hoic. Weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc sic, yiem sic mbu'ndongx ziangh hoc naaic mbuo gauh fatv zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienv lorz norm qangx daaih haih ngaatc mbuo, mbuo zuqc ngaengc jienv mienv, oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz mbuo ganh buangh. Maaih camv nyei mienh buangh zuqc domh sic. Mv gunv gorngv wuon-baengc fai ni, baengc fai ni, zuqc haaix nyungc hoic fai ni, hungh jaa hoic, zuqc mienv hoic fai ni, zuqc ging-borqc, zuqc mienh hoic, zuqc ganh hmuangv doic hoic fai ni, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo ganh zuqc buangh hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, sienx Yesu nyei gorx-youz hnangv meih mbuo nor, yaac zuqc naaiv deix ziex nyungc kouv naanc. M'daaih hnangv wuon-baengc nor, gormx lungh ndiev norm-norm deic-bung zuqc buangh zuqc kouv naanc. Yiem mbuo nyei maengc nor maaih ziex nyungc nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux maaih camv nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv daan gorngv zuqc mienh, zuqc mienv, zuqc hungh jaa, maaih deix zorc zuqc dongh ndaam mengh sienx Ziouv nyei mienh hoic ninh mbuo. Mbuo zuqc sienx wuonv, oix zuqc mangc dingc Yesu, mv dungx mangc sic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mangc sic nor, jiez gorn mienv haih nduov mbuo, bun mbuo haih cai taux Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic naaiv mbuo zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, ninh ziouc biaux nqoi mbuo. Yaakopv ninh gorngv yiem da'4 zaang da'7 yiemc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, ngaengc jienv mienv, ninh ziouc biaux nqoi mbuo. Mbuo nyei sienx fim orqc, yiem sic mbu'ndongx naaic, oix zuqc yiem Ziouv. Yiem sic, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei sienx fim gauh nqaengc jiex cuotv daaih. Meih nyei sienx fim yiem haaix ndau, yiem haaix dauh gauh mengh baeqc jiex, dongh meih buangh zuqc sic nyei. Duqv longx nor, haaix dauh hungh hec gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei. Mv baac dongh meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, se daaih mengh baeqc nyei, se gorngv meih gengh sienx Ziouv, meih nyei sienx fim yiem Ziouv. Yiem mbuo buangh nyei sic, yiem mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx, Ziouv dorh mbuo, goux jienv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, hnangv ninh goux ninh nyei naamh nyouz, weic zuqc ninh ganh nyei mbuox ninh yienx mbuo yangh horpc nyei jauv, hnangv Singx Nzung Sou 23 zaang da'3 yiemc nor. Weic ninh ganh nyei mbuox, weic ninh ganh nyei mengh, weic ninh ganh nyei mengh, ninh ganh nyei qaqv, ninh ganh nyei hatc maaz, ninh dorh mbuo, ninh yienx jienv mbuo. Mv zeiz weic mbuo zic duqv. Ziouv tengx mbuo naaic weic ninh ganh nyei mengh. Naaiv ninh nyei naamh nyouz, ninh ganh goux jienv ninh nyei naamh nyouz. Naaiv ninh nyei baeqc fingx, ninh ganh goux jienv ninh nyei baeqc fingx. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'faam nyungc mbuo mangc taux orqc, Ziouv haih tengx mbuo nyei sic. Mbuo zuqc mangc Ziouv, mv zeiz mangc sic. Mbuo zuqc mangc dingc Yesu, mv dungx mangc mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc? Ziouv haih tengx mbuo nyei sic, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo zuqc dorh nyungc-nyungc you nzauh caux kuonx hnyouv nyei sic mingh mbuox ninh, bun ninh tengx mbuo liuc leiz mbenc sung. Hnangv Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc gorngv, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc, ninh ziouc taaih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv you nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv mbuo. Zorqv yietc zungv you nzauh, zorqv yietc zungv meih buangh zuqc nyei sic, weic zuqc Ziouv haih tengx mbuo, zuqc mbuox ninh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih camv nyei mienh buangh zuqc sic, ninh mbuo oix mbuox mienh, tov mienh tengx, tov mienh daux gaux. Zeiz lorqc, mbuo zuqc laanh tengx laanh daux gaux nyei. Mv baac mbuo buangh zuqc sic nyei mienh, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei sic mingh mbuox mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh yaac cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Sueih ninh ei ninh nyei cong-mengh caux za'eix liuc leiz dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv se mangc dingc Yesu. Naaiv se bungx hnyouv Yesu. Naaiv se mangc dingc Ziouv nyei eix leiz aqv. Siouc kouv buangh sic maaih longx nyei cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc orqc, dongh mbuo nyei maengc dongh mbuo buatc taux longx jiex nyei ziangh hoc, nitv fatv jiex Yesu nyei ziangh hoc, dongh maaih hnyouv jorm caux Ziouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Sic gauh hlo, mbuo sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc gauh mingh nitv fatv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv yaac sienx wuonv. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'10 yiemc. Siouc kouv buangh sic naaic longx nyei cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc haaix nyungc? Nzunc baav siouc kouv yiem naaiv baamh gen, haaix jangx mbuo buatc taux, haaix jangx mbuo buatc mv maaih coc dingh nyei, mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo buangh zuqc siouc kouv jauv, buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, haaix jangx mv maaih coc dingh. Buangh baac oc, deix baav mbuo buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic, kov buangh liuz sic, mv lauh aengx buangh sic. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac beiv taux yietc liuz yiem nyei tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv gengh caamx baav yiem naaiv baamh gen hnangv. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz yiem njien-youh orn-lorqc dorngx. Yiem naaiv baamh gen caamx baav mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mv haih beiv taux dongh njien-youh yietc liuz orn-lorqc nyei. Weic naaiv hnangv Lomaa Sou da'8 zaang 18 yiemc ninh gorngv orqc, Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Hnangv Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang 16 mingh taux 18, Baulo yaac gorngv fih hnangv nyei, weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc zei yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo maaih ziex nyungc sic zoux hoic mbuo ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo nyei hnyouv yiem Tin-Hungh naaic yietc hnoi henv jienv faaux, yietc hnoi siang jienv mingh. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic. Zorngv beiv taux yietc liuz yiem tin-dorngh njang-laangc nor, mbuo buangh nyei sic mv gunv ndongc haaix baac funx faix-fiuv nyei. Oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv maaih dorngx beiv nyei njang-laangc, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Maiv dungx douh ih zanc. Maiv dungx douh ih zanc duqv njien-youh yietc liuz zuqc siouc kouv, duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh weic mv sienx kaux Tin-Hungh, duqv baamh gen nyei jauv mv baac leih go Ziouv ndortv tin-dorngh nyei fuqv, mv dungx weic naaic minc zinh nyei ziangh hoc duqv. Mv baac mbuo zuqc douh dongh mbuo mangc mv buatc, dongh nqa'haav hingv yiem tin-dorngh mbuo duqv nyei. Naaiv jienv gorngv bun taux mbuo nyei maengc, Ziouv ninh haih tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Zien-zien haih tengx mbuo wuov dauh se Tin-Hungh hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Orqc, zien-zien haih tengx mbuo wuov dauh naaic Tin-Hungh hnangv. Hnangv yie gorngv ziex nzunc nor, mbuo butv domh baengc fai orqc, ndie-sai ninh haih zaah baengc nyei, haih bun deix ndie tengx baengc nyei. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv orqc haih tengx mbuo zorc baengc. Naaiv mbuo buatc taux kungx Tin-Hungh hnangv nduqc dauh haih tengx mbuo, mv gunv mbuo nyei sic hlo fai faix. Hnangv Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc fai buangh zuqc haaix nyungc sic fai orqc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh goiv yienc, mbong yaac ndanc dongz ndortv njiec domh koiv ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoux zox nyei. Mbuo buatc taux zungv ndanc zuqc mbong dongz. Mv gunv gorngv maaih domh wuom-zunc yiem koiv cuotv daaih hoic, maiv gunv gorngv lungh maaih ndau dongz, maiv gunv gorngv lungh ndiev maaih domh wuon-baengc, mv gunv gorngv maaih domh borqc ndortv daaih, mv gunv gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc ndau dongz, maaih ziex nyungc wuom yiemx zoux ndau dongz nzengc, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc yienc nzengc orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv. Mbuo oix zuqc ndaauh kaux Ziouv. Mbuo oix zuqc tov Ziouv tengx. Mbuo mv dungx gamh nziex. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic mbuo buangh nyei sic, weic zuqc mbuo maaih Ziouv. Yie oix kuinx sienx Yesu mienh orqc, mv gunv ih hnoi meih mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, mbuo zuqc mangc dingc Yesu, mv dungx mangc sic. Buatc Ziouv hlo, mbuo nyei sic ziouc faix nzengc. Mbuo se gorngv mbuo kungx mangc sic, mbuo buatc mbuo nyei sic camv jienv mingh, hlo jienv mingh. Nor weic zuqc mbuo mv buatc taux hlo dauh Ziouv, naaiv Ging-Sou dauh, weic zuqc mbuo nyei buatc mbuo nyei Ziouv faix haic, mbuo se daaih buatc mbuo sic hlo. Yiem jienv sic gu'nyuoz naaic aqc duqv bun mbuo buatc Ziouv zoux nyei gong. Yiem jienv sic mbu'ndongx orqc, aqc duqv bun mbuo hiuv duqv gorngv orqc, Ziouv cau fiem, Ziouv korv-lienh, Ziouv hnamv mbuo. Mv baac yie oix bun mbuo bieqc hnyouv mengh nyei yiem Lomaa Sou da'betv zaang 28 yiemc, Baulo ninh gorngv mbuo hiuv duqv. Naaiv zeiz zuqc cai, mbuo mv zuqc cai, sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei. Dongh ei ninh za'eix heuc wuov deix, dongh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang, yiem mienv cuotv daaih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem maanc sic duqv longx. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Tin-Hungh bun mbuo yiem maanc sic duqv longx. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih, mv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei, weic bun mbuo duqv longx, weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo orqc haih ziangh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, haih sienx wuonv Tin-Hungh, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yiem jienv baengc mbu'ndongx, hnangv ih zanc orqc, ih zanc mbuo maaih domh wuon-baengc, domh COVID baengc orqc, hiaangx jienv mingh, camv jienv mingh. Mv nyungc wuon-baengc naaiv yietc liuz yiem naaiv lungh ndiev, weic zuqc mv nyungc wuon-baengc naaiv yietv cuotv daaih yietc liuz yiem. Wuov nzunc hnoi yiem jienv wuon-baengc mbu'ndongx orqc, aqc duqv bun mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv baac se gorngv mbuo zaah longx deix mangc nor, mv deix wuon-baengc sinx ziex nyungc taux mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh zoux nyungc-nyungc fai fiuv sic fai domh sic yiem mbuo nyei maengc weic ei jienv ninh ganh za'eix. Yietc liuz maaih yietc liuz nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc. Nzunc baav yiem jienv sic mbu'ndongx mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv ih zanc hnangv yie gorngv nor, maaih ziex dauh mienh mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem jienv sic mbu'ndongx naaic aqc duqv bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv baac mbuo buangh baac sic mbuo mangc nzuonx mbuo buatc nyei Tin-Hungh zoux nyei gong. Naaiv naaic Tin-Hungh laengz nyei waac ninh gorngv Tin-Hungh laengz bun sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv kungx laengz bun sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ei ninh hnamv ninh nyei mienh. Ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, naaic weic bun mbuo duqv longx. Mbuo buangh zuqc wuon-baengc bun mbuo duqv longx. Zien-zien nor, se gorngv mbuo zuqc nzuonx seix, se gorngv mbuo buangh zuqc baengc mbuo gengh nzuonx seix, mbuo duqv longx weic zuqc mbuo duqv mingh tin-dorngh, duqv yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo duqv mbuo baengc zorc longx, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc, mv zuqc die kouv, duqv caux Ziouv yiem naaic longx jiex ndongc naaic mv maaih aqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh liouh njiec mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei gong gengh ziangx, maaih nyungc Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, liouh njiec mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh hnangv nor bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ninh buatc nyungc-nyungc sic yiem Tin Deic Douh Sou 16 zaang 13 yiemc. Tin-Hungh ninh haiz nyungc-nyungc sic, Yonaa Sou 2 zaang 2 yiemc. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem Singx Nzung Sou 23 zaang 4 yiemc. Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv Naanc Zingh Nzung 3 zaang 33 yiemc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo diev kouv nyei, Cuotv I^yipv Sou 2 zaang 25 yiemc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnyouv mun, Singx Nzung Sou 34 zaang 18 yiemc. Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo, Zunh Doic Douh 20 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo kouv nyei, Matv^tai Sou 11 zaang 28 yiemc. Tin-Hungh hnamv mbuo, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, Lomaa Sou 8 zaang 35 yiemc taux 37 yiemc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mau, ninh nyei en gaux bun mbuo, 2 Ko^lin^to Sou 12 zaang 10 yiemc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo gamh nziex, I^saa^yaa Sou 41 zaang 10 yiemc. Ih hnoi mienh camv gamh nziex taux COVID nyei baengc. Kungx bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Kungx bungx hnyouv Tin-Hungh haih hingh jiex, mv zuqc gamh nziex hnangv. Kungx gorngv mbuox mienh maiv dungx gamh nziex, maiv dungx gamh nziex naaic, mv haih tengx duqv jaiv gamh nziex nyei jauv. Oix zuqc tutv njiec gamh nziex nyei youh nzauh nyei jauv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv ninh cau fiem, ninh haih tengx mbuo, ninh hnamv taux mbuo nyei maengc. Ih hnoi yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc haeqv zuqc mbuo, mbuo gamh nziex taux haaix nyungc, maaih haaix nyungc sic hoic taux mbuo nyei maengc. Mv gunv haaix nyungc sic, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc baengc hoic, zuqc deic-bung cuotv daaih nyei sic hoic. Norm baav deic-bung maaih borqc, norm baav deic-bung maaih haanz, norm baav deic-bung maaih douz, norm baav deic-bung maaih ndau dongz, norm baav deic-bung maaih wuom yiemx. Mv gunv haaix nyungc sic mbuo buangh zuqc yiem naaiv baamh gen nor oc, kungx bungx hnyouv Tin-Hungh haih hingh jiex gamh nziex nyei hnangv. Meih jaa bungx hnyouv Tin-Hungh, jaa jaiv meih gamh nziex nyei, weic zuqc zorqv meih bungx hnyouv dongh zeix nyungc-nyungc daaih dauh Tin-Hungh, dongh hiuv duqv nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh, cau fiem taux dauh Tin-Hungh, haih tengx wuov dauh Tin-Hungh, bun meih mv zuqc gamh nziex. Cuotv liuz naaic, mv maaih haaix nyungc jaiv duqv. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo nyei maengc zanc-zanc buangh zuqc sic. Sic yiem maengc bun qangx mbuo haih ginv mangc Ziouv fai mangc sic. Sic yiem maengc nor bun mbuo haih ginv sienx Ziouv fai sienx mbuo ganh nyei za'eix. Yiem maiv wuonv nyei baamh gen, yiem naaiv orqv nyei baamh gen, Yesu gorngv baamh gen waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Yiem mv wuonv nyei baamh gen, yiem mbungh mbienv nyei baamh gen, yiem maaih ziex nyungc sic nyei baamh gen, mbuo haih buatc cing gorngv maaih ziex nyungc cuotv daaih. Mbuo ganh yaac haih buangh zuqc ziex nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih liemh zeih buangh zuqc ziex nyungc hetv sic. Mv baac weic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih lamh kaux, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh cau fiem mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh haih tengx mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh haih tengx mbuo jaiv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc hnamv taux oc, mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv baamh gen naaiv beiv taux tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx oc, faix-fiuv nyei caamx baav nyei sic hnangv. Gunv diev jienv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic mbuo maaih orn-lorqc yietc liuz yiem tin-dorngh mbuo haih diev duqv. Mbuo mangc Ziouv ziouc buatc mbuo nyei sic faix jienv njiec. Mv baac mbuo mangc sic nor, mbuo buatc jaa mangc sic, buatc sic jaa hlo jaa camv. Buatc Ziouv hlo nyei mienh, buatc Ziouv hnangv Ging-Sou heuc mbuo buatc dauh Ziouv nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic fai oc, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv. Mbuo jaa haih mingh nitv fatv Ziouv, jaa haih sienx wuonv Ziouv, jaa haih kaux Ziouv. Weic zuqc Ziouv zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, zoux mbuo nyei wuonv nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie oix mbuo jangx jienv oc, mbuo sienx Ziouv mienh oix mbuo jangx jienv Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Ninh cau fiem, ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Jienv nyei weic zuqc mbuo nzunc baav mbuo buangh zuqc sic naaic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buangh zuqc ziex laaic lauh, mbuo butv baengc ziex laaic lauh nor, mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic aqv. Fai gorngv Tin-Hungh mv cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh mv korv-lienh taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo tov gorngv mbuo zungv deix baav mbuo zungv la'kuqv tov mi'aqv. Yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh cau fiem taux. Mbuo jangx jienv Baulo gorngv oc, ninh gorngv Giduc hnamv mbuo. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo nqaeqv ndutv. Mv gunv mbuo buangh zuqc naanc zingh fai, mv gunv gorngv mbuo maaih kuonx hnyouv nyei sic fai, mbuo zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienv zoux doqc, zuqc ganh muoz-doic zoux doqc fai oc. Deix baav mbuo yiem nyei deic-bung mbuo ngorc hnaangx fai? Mbuo buatc taux laaix jomc daaih mv maaih lui-houx zuqv fai orqc? Haih hoic maengc nyei sic fai orqc? Maaih mienh oix daix mbuo fai? Zorqv mbuo wuonx loh fai? Zuqc daix daic fai orqc? Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, mv gunv haaix nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Bun mbuo hingh jiex nzengc. Sienx Yesu mienh duqv hingh weic Yesu zoux nyei gong. Yesu daic liuz nangh daaih. Baulo ninh gorngv, Yie sienx dingc. Mbuo sienx dingc nyei fai orqc? Baulo ninh gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv. Mbuo sienx naaic nyei fai? Dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv nyei fai orqc? Mbuo sienx dingc nyei fai? Fai mbuo cai Tin-Hungh? Yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Lomaa Sou 8 zaang 35 yiemc mingh taux 39 yiemc. Maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic orqc, yie oix mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Ninh cau fiem taux mbuo. Mv dungx laaic gorngv ninh mv hnamv mbuo se daaih buangh zuqc mv deix sic. Maaih deix mienh sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo buangh zuqc sic. Ninh mbuo laaic gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo se daaih buangh zuqc sic. Zien-zien orqc, Tin-Hungh bun mbuo buangh mv deix sic weic bun mbuo gauh mingh nitv fatv Tin-Hungh, weic bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Weic Tin-Hungh longc mv deix sic dongh mbuo buangh nyei haih sinx mbuo nyei sienx fim, haih pitv guangc, haih pai guangc dongh mbuo hnyouv hanc nyei ziex nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc sic yiem jienv sic mbu'ndongx haih diev duqv. Mbuo yaac oix zuqc diev duqv. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv jienv mbuox mbuo, ninh laengz jienv ninh gorngv mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Liemh maiv maaih dorngx beiv taux nyei njang-laangc naaic maiv haih beiv duqv taux. Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh orqc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, hiuv duqv mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv orqc, mbuo yiem tin-dorngh duqv nyei naaic, maiv maaih dorngx gorngv nyei njang-laangc, hnamv zaaic njang-laangc. Hnangv nor ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo haih diev duqv nyei. Sienx Ziouv Yesu nyei mienh mbuo zuqc mangc Ziouv, mv dungx mangc sic. Mbuo mangc Ziouv nyei mienh, mv mangc sic nyei mienh. Sic gengh camv gormx fungc aqv. Weic zuqc sic mbuo zanc-zanc zuqc buangh. Se gorngv a'hnoi meih buangh liuz, ih hnoi deix baav meih buangh. Ih hnoi meih buangh jienv, njang hnoi meih aengx oix buangh maaih nyungc sic nyei. Mv baac Ziouv yaac zanc-zanc laengz jienv orqc. Mbuo sienx Ziouv, Ziouv yaac zanc-zanc laengz jienv caux mbuo yiem. Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem orqc. Maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo laaic gorngv, zuqc tov Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem mv zeiz orqc. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc mbuo zipv orqc, Yesu nyei nziaamv fioux mbuo, nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Liuz Singx Lingh orqc, cing-nzengc Tin-Hungh haih yiem mbuo nyei hnyouv. So Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Ziouv zanc-zanc laengz jienv orqc, mv daan gorngv caux mbuo yiem, hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, tengx mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Nernh nyei Ziouv ken nyei buoz dorh yie yangh, tengx yie souv. Yie kouv haic, yie mau haic. Tov Ziouv tipv qaqv. Mbuo nyei maengc gengh maaih hnangv nor nyei. Sienx Yesu, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc mienv ging-borqc, zuqc mienh ging-borqc. Maaih ziangh hoc mbuo maaih ziex nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mv deix sic naaiv mv zeiz zanc-zanc orqc, mv zeiz nzunc-nzunc waaic bun mbuo nyei maengc. Sic naaiv sinx mbuo nyei sienx fim. Sic naaic bun mbuo mangc dingc Tin-Hungh, bun mbuo mv mangc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Sic yaac njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Sic bun mbuo buatc cing gorngv Tin-Hungh zanc-zanc cau fiem taux, zanc-zanc bouh jienv mbuo, dorh jienv mbuo, ken jienv mbuo. Yie mv hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc sic. Yie mv hiuv duqv gorngv njang hnoi mbuo buangh haaix nyungc sic. Yie hiuv duqv yietc nyungc oc, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo zuqc mangc Ziouv, mangc dingc Yesu tiux mingh taux dorngx. Weic zuqc kungx Yesu hnangv bun mbuo haih sienx wuonv. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh mienh buangh zuqc sic ninh mbuo tuix bouc. Mv baac zien-zien sienx Yesu mienh oc, buangh zuqc sic bun mbuo gauh mingh nitv fatv Tin-Hungh, gauh mingh lorz Tin-Hungh, gauh bangc kaux Tin-Hungh. Weic zuqc kungx Tin-Hungh hnangv oc haih tengx mbuo jaiv mbuo nyei sic. Kungx Tin-Hungh hnangv oc haih bun mbuo mv gamh nziex dongh mbuo buangh zuqc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo mangc dingc Yesu. Mv dungx mangc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv dungx mangc dongh aav lamh sic cuotv daaih. Mv dungx mangc lungh ndiev nyei sic. Maaih mienh dorh ziex nyungc fangx nyei naaiv lungh ndiev cuotv daaih, an faaux ziex nyungc jaa-sic. Meih mangc deix fangx, meih mangc deix sic haih haeqv meih. Mv baac meih mangc dingc Ziouv, gan longx Ziouv, mbenc meih nyei maengc zuov jienv. Haaix zanc Ziouv nzuonx mbuo mv hiuv duqv. Mv baac haaix zanc Ziouv nzuonx, mbuo maaih jienv dang, mbuo maaih jienv njoux zuov jienv nyei. Hnangv deix sieqv dorn, guai nyei cong-mengh sieqv dorn zuov jienv siang-laangh nzuonx. Mbuo mbenc mbuo nyei maengc zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo nzuonx seix ndaangc Ziouv daaih, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Fai Ziouv daaih da'nyeic nzunc, mbuo ziangh jienv nyei mienh yaac duqv goiv yienc daaih buangh ninh yiem ndaamv-lungh. Mv gunv hnangv nor, mbuo sienx Ziouv mienh, mbuo duqv longx weic mbuo sienx kaux Yesu. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh, mv daan yiem naaiv jiu-baang nyei mienh, mv baac yiem naaiv gormx lungh ndiev nyei mienh, maaih ziex dauh zuqc buangh zuqc ziex nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv maaih deix faix, maaih deix hlo, mv gunv maaih deix camv, maaih deix zoqc, mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, weic zuiz bieqc baamh gen daaih, mouz laanh mienh zoqc zoqc camv camv, zanc-zanc buangh zuqc sic. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv mienh njaaux yie mbuo mangc dingc Ziouv, mv dungx mangc sic. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo oix zuqc mangc Ziouv nyei mienh, mv zeiz mangc sic nyei mienh. Weic zuqc sic yie mbuo mangc mv hingh, sic gengh camv jienv faaux. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv mienh, laengz zingh Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo gorngv, bun yie mbuo nyei m'zing mangc dingc Ziouv, mangc dingc Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc Ziouv meih cau fiem taux yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Ziouv meih hiuv duqv yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Zaangc Diex, meih longc yie mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo nitv fatv meih, sinx yie mbuo nyei sienx fim, Zaangc Diex. Maaih camv nyungc yiem yie mbuo maengc, se gorngv yie mbuo mv buangh zuqc sic, yie mbuo za'gengh mv yienc yaac mv haih zuangv Ziouv hnangv Ziouv, dongh Ziouv oix yie mbuo hnangv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, sienx Ziouv nyei mienh yie mbuo zuqc zuangv Ziouv. Maaih ziex nyungc yie mbuo nyei maengc zoux daaih mv zuangv Ziouv, weic yie mbuo buangh zuqc nyei sic haih sinx yie mbuo, bun yie mbuo gauh nitv fatv Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, lungh ndiev mienh buangh zuqc ziex nyungc domh wuon-baengc, ziex nyungc sic. Weic wuon-baengc daaih maaih ziex norm deic-bung hungh jaa hoic baeqc fingx, hoic sienx Ziouv nyei mienh, bun sienx Ziouv nyei mienh haih sienx wuonv Ziouv, weic ninh mbuo buangh zuqc sic, bun ninh mbuo jaa mingh nitv fatv Ziouv, mv zeiz jaa leih go Ziouv, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx gorx bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo duqv maaih qiex maaih maengc ziangh. Diemv-diemv qiex haih mingh haih daaih se weic Ziouv nzie jienv yie mbuo, weic Ziouv nyei domh en, Ziouv nyei domh korv-lienh bun taux yie mbuo nyei maengc hnangv. Yie mbuo zuiz-mienh gengh mv zic duqv yietc nyungc. Mv baac laengz zingh Ziouv meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo, Zaangc Diex, weic meih zoux ziangx nyei gong, yie mbuo bangc kaux meih zoux ziangx nyei gong, haih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, njaaux yie mbuo, guinh yie mbuo nyei m'zing mangc dingc Ziouv. Se gorngv yie mbuo taaih Ziouv, gamh nziex Ziouv, yie mbuo mv zuqc gamh nziex taux sic nyei jauv yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih deix mienh yiem jienv sic mbu'ndongx, ninh mbuo gengh mangc haaix ndau mangc mv buatc. Mangc mingh wuov ndaangc yaac mangc mv buatc, mangc nqa'haav yaac mangc mv buatc. Mv baac bun ninh mbuo mangc faaux gu'nguaaic, mangc dingc Yesu Giduc, mangc meih laengz nyei waac naaiv Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou orn yie mbuo nyei hnyouv, mborqv njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, kuinx yie mbuo, dorh yie mbuo nzuonx daaih gan longx meih, bun yie mbuo gengh zunv dingc hnyouv hiuv taux meih nyei waac, hnamv meih nyei waac, ei meih nyei waac, weic zuqc yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, hnamv Ziouv nyei mienh, gengh ei Ziouv nyei lingc wuov nyungc mienh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jangx. Jaaix jiex nyei zingh nyei se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc mbong. Meih hiuv yie nyei hnyouv. Meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Mbuo maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv zuiz haih gorngv cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gauh ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc nzunc mbui gorngv meih. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh